عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла. Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. ХӀара жумӀат де сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, хӀокху умматана дина совгӀаташех цхьа совгӀат ду хӀара. Дала вайна бина хила болуш болу дика белхашех цхьа дика болх бу хӀара, хӀунда аьлча хӀокху жумӀат ден чохь бусалба стагана, Дела реза ван гӀерташ хила волуш волу стагана, зудчунна даккхий беркаташ долу дела. ХӀокху денош юкъахь, хӀокху ваха ден чохь уггар деза де а ду хӀара. ХӀокхунна дозаллин кхачам болуш ду-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара хьахдар, шен хьокъехь дина цхьа сурат дар, и дозаллина кхачам болуш ду-кх. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة», оцу пӀераскан дийнахь, жумӀат ламазе шаьш схьакхайкхича, «فاسعوا إلى ذكر الله», и Дела хьахаво а цигахь, и дан деза ламаз дан а, и жумӀат ламаз дан а сихо ярца, шайн массо а белхаш Ӏадда а буьтуш, цига дӀагӀолаш боху АллахӀ Дала. «من يوم الجمعة» аьлла, жумӀат дийнахь долуш долу и салат, и цхьа гӀин долуш долу ламаз, иза а рузбан ламаз ду иза. «وذروا البيع», шайн йохк-эцар йиталаш Ӏадда. Оцунах тӀетадина, муьлхха болх хьайн балахь, и болх Ӏадда а бити, «فاسعوا إلى ذكر الله», ша хьахаваре а, и ламаз даре а сихо елаш боху АллахӀ Дала. «ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون». Дуьненан белхаш Ӏадда а битина, жумӀат ламазе шаьш кхайкхича, рузбан ламазе шаьш кхайкхича, дуьненан белхаш Ӏадда а дитина, цига вахар гӀоле ду шуна, и шайн гӀоле дуй хууш хилча, и болх белаш боху АллахӀ Дала. Цундела хӀара ламаз а, рузбан ламаз Къуръан чохь хьахийна хилар билгалдолу вай. Муьлха сурат чохь хьахийна ду иза аьлча, сура Жумуӏа аьлла, шен цӀе тӀехь иштта йолуш долу жумӀат сурат чохь хьахийна ду иза. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла: «خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة», аьлла. Малх шена тӀекхеташ долу деношех уггар гӀолехь долу де, уггар деза де иза а жумӀат де ду хьуна. «فيه خلق آدم», жумӀат дийнахь Дала дуьххьара Адам кхоьллина хьуна. «وفيه أخرج منها», жумӀат дийнахь и Адам оцу ялсаманин чуьра латта тӀе охьа а ваьккхина хьуна. «ولا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة», и къематде а хуттур дац хьуна жумӀат дийнахь бен аьлла. Цундела цхьаболчара олуш хилла, царах цхьаъ КаӀб ву: «ما طلعت الشمس من يوم الجمعة», оцу пӀераскан денна малх зӀаьнара схьакхетар ма яц хьуна, «إلا فزع لمطلعها البر والبحر والحجارة وما خلق الله من شيء إلا الثقلين». Адам, жин доцург, оцу пӀераскан денна Ӏуьйранна малх зӀаьнара схьакхетар ма яц хьуна, адам, жин доцург Дала мел кхоьллина хила йоьш йолу хӀума, и кхераелла йолуш бен аьлла. ХӀунда аьлча пӀераскан дийнахь къематде хуттур дуй хаьа царна. Адамана а хаьа иза. Вайна хаам бина иза, делахь адам ша ма-хиллара шен Ӏесаллехь ду, цундела и ца кхоьру. ومن هنا شدد النبي صلى الله عليه وسلم على من يتهاون في ترك صلاة الجمعة بدون سبب. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и жумӀат ламаз оццул деза долу дела, бусалба динехь оццул коьрта а долу дела, и жумӀат ламаз ца деш хила болуш болчарна, царна чӀагӀдина элчано, дов дина цо. ЧӀогӀа ца магийтина цо, церан хьокъехь шога аьлла цо. Ибн Ӏаббас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла: «لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات». и жумӀате ца лелаш хила болуш болу нах уьш лардан а баьхкина, и жумӀат дитарх уьш бух кхетар ма бу хьуна, уьш шайн жумӀатанга хьалаелар ма бу хьуна, أو ليختمن الله على قلوبهم. Нагахь санна уьш дохко а бевлла, жумӀат ламазе схьа ца лелий, АллахӀ Дала церан дегнаш тӀе мукъар тухур ма ду хьуна. وليكونن من الغافلين. Цул тӀаьхьа Делан динах баьсса болуш, ийманах баьсса болуш, Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъах, некъа тӀехь боцуша, шаьш гӀопал хила болуша, тӀаккха харцонан некъа тӀехь болуша буьсур ма бу уьш аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечу хьадисангахь, бусалба дино елла бакъо а йоцуш, могуш воцуш а хуьлу, некъахо хилла а хуьлу, тӀаккха бусалба дино елла бехказло а йоцуша, кхузза рузба дитина хила волуш волчунна АллахӀ Дала цуьнан дег тӀе мугӀар таӀадо аьлла кхечу хьадисангахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана чӀогӀа дукха бу вай рузбане, рузбан ламаз даре ца богӀуша. ЧӀогӀа дукха нах бу вай. Цундела царна дӀахаа деза Делан элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Нагахь санна шу ца дагӀахь, Дала шун дегнаш тӀе мугӀар тухур ду шуна, тӀаккха шу гӀопал хир ду шуна», аьлла, элчан къамел ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وليوم الجمعة فضائل كثيرة. ЖумӀат ден дозаллаш дуккха а ду. Царах уггара коьртанаш вай хьахийчи, вай дуьнен чохь а вай сатуьйсуш а, вайна чӀогӀа оьшуш а, тӀаккха цхьацца белхаш хуьлу вайна Делера доӀане вай сатуьйсийла йолуш а. Цундела и жумӀат ден чохь а цхьа хан ю, АллахӀ Дала оцу хенан чохь а доьхуш хила волуш волчунна жоп луш. Вай олу, иштта доӀа дахьара, и дахьара олий, дуккха доӀанаш весет до вай. Амма ша кхечуьнга алале хьалха а, хӀокху хьадисан тергам а бина, ша оцу хенахь хьала а гӀеттина, дехча гуттар дика хир долуш, тӀаккха цхьа кӀезиг хан ю жумӀат чохь а АллахӀ Дала жоп луш. Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и жумӀат хан юьйцучу хенахь цо: «فيه ساعة», аьлла Элчано. ЖумӀат ден чохь, цу чохь цхьа сахьт ду шуна аьлла. «لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه». Оцу сахьт чу цхьа а лай листур ма вац хьуна АллахӀ Далла Ӏибадат деш, АллахӀ Деле доьхуш, оцу сахьт чу нислур ма вац хьуна, АллахӀ Дала цо доьхучун жоп делла, Дала цунна и делла а бен, оцу сахьт чу и нислур ма вац хьуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وأشار بيده يقللها». Иштта мелла а иштта кӀезиг хан ю шуна иза ала, ишар деш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ишар дира баха. Цундела цхьа кӀезиг хан ю эццехь, и хан ларйина хила волуш волчун цхьа а шеко йоцуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ма-аллара, цуьнан доӀина жоп луш хан ю цигахь. Кхечу хьадисангахь Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يوم الجمعة 12 ساعة». ПӀераскан де 12 сахьт ду иза аьлла цо. Буьйсий тӀетоьхча, 24 сахьт хилар иза, де дуьйцу хӀокхахь дегга. 12 сахьт ду. «لا يوجد فيها عبد مسلم يسأل الله شيئا إلا آتاه إياه». Цхьа а бусалба стаг ма вац хьуна, эцу 12 сахьт чохь АллахӀ Деле цхьаъ доьхуш волу, АллахӀ Дала цуьнан дехарна жоп делла а бен. Хьовсийша, тахана Дала жоп луш хилла хан ю, охьа а хиъна, ша и хан ларйина, эцу юкъа нисвелла, къахьега лиъчхьана, къахьега лаьцна, чӀогӀа кӀезиг хуьлу вай. ТӀаккха боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فالتمسوها آخر ساعة بعد العصر». Малхбузал тӀехь, аса пӀераскан дийнахь, аса жумӀат дийнахь, малхбузал тӀехьа, маьркӀаж хан хиллалц йолу тӀаьххьара йолуш йолу и хан ларъелашни, оцу хенан чохь ларделашни и сахьт, оцу чохь лахлашни и сахьт аьлла, Элчано ишар а дина вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха долчу хьолахь, эццахь хуьлу и хан аьлла. Цундела, тӀаккха, шена Дала цхьана доӀан жоп даларе сатуьйсуш хила волуш волчунна Дала жоп луш хан ю цигахь. Иштта, оцу жумӀат ден дозаллашех ду хьуна, хьоьгара дийлина хила долуш долу хьан къиношна Дала хьуна гечдар. Дала хьан къиношах хьуна гечдарий, и къинош Дала хьох дӀадахарий, цу тӀе хьо ялсамане даржашкахь айбарий. Хьуна тахана ца го ахь цхьа дина хила долуш Ӏибадат бахьана долуш, хьо ялсаманешкахь айбалуш ма ца гой хьуна, хьо воцчохь лаьтташ ву хьо. Делахь ахь дина хила долуш долу и ялсамане даржанаш ойбуш хила долуш долу и Ӏибадаташ, церан беркаташ кхана догӀучу къематдийнахь Дала хьуна гечдина, хьо хьан ялсаманен чу ваханчу хенахь тӀаккха гучудевр ду хьуна уьш. ТӀаккха карор ду хьуна и даржанаш. Эццехь билгалдер ду хьуна и даржанаш. Тахана вайна ца гахь иза. Цундела и кӀезиг хӀума дац иза, ялсаманен цхьана даржехь хьалаволу бохург инзаре боккха-боккха бу иза. АллахӀ Дала яккхий, даккхий даржанаш лойла вайна. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما ما لم تغش الكبائر. Цундела хьоьга къинош дӀадохуш, хьо ялсаманехь даржехь ойбуш долчух ду хьуна жумӀат де. Эцу пӀераскан дийнахьа ахь дина деш хила долуш долу кхин а фард ламаз, ахь деш хила долуш долу хӀора рузбан ламазаш, цара шайна юккъехь йолуш йолу хенаш юккъехьа, хьоьгара дийлина хила долуш долу къиноша, уьш дӀадохуш ду хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь цхьа хӀума тӀетоьхна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и къинош хьайна тӀера дӀадалийта, даккхий къиношех хьо ларвелчхьана аьлла. Даккхий къиношех хьо ларвелчхьана аьлла, цхьаболчарна моьтту цхьа стаг ца вийчхьана, я цхьаннех жӀаьла санна лета ца леттачхьана дац моьтту. И даккхий къинош шегахь да а дац моьтту. Уьш вайгахь шорта ду уьш. Царах лардала деза вай. Муьлхуш ду уьш аьлчи, уггаре а хьалха хьарам дерг дийцар. ГӀийбат даккхий къиношех ду шуна, шена ца гинарг дийцар даккхий къиношех ду. Кху элира бахар бохург дийцар даккхий къиношех ду. Нахана тӀехь чемаш бойуш къамел дар даккхий къиношех ду. Оцу кеппара хьарам долуш долчуьнга ладегӀар даккхий къиношех ду. Хьарам долуш долчуьнга хьежар даккхий къиношех ду. Оцу хӀуманех ларвала веза, нагахь санна хӀора рузбане, юха рузбане хьо вогӀучу хенахь оцу юккъехь долу хьайн къинош Дала хьайна гечдан лаахь. المشي على الأقدام إلى الجمعات. Когаш тӀехь оцу маьждиге вар, والجلوس في المسجد, иштта цул тӀаьхьа оцу маьждигехь охьа а хиъна, Деле а хьехош Ӏар, дан ма эца ма-деззара хаза ламаз эцар, и бехбеш хила волуш волниг, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: عاش بخير, диканца вехаш ма ву иза, ومات بخير, диканца кхелхар ма ву иза боху. وكان من خطيئته كيوم ولدته أمه, ткъа къинош мел хир ду иштта шен дахар дӀадаьхна волчун? Къинош муха хир ду те цуьнан аьлчи, ша дуьнен чу даьлла хила долуш долу беран тӀехь санна къинош хир ду цуьнан аьлла. Цундела маьждиге воьдуш гӀаш некъ бар иза чӀогӀа деза ду. ТӀаккха и ламаз оьцучу хенахь цигахь долуш долу массо а суннат а иза лардеш, и ламаз эцар чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Иштта жумӀат денош дозаллашех ду хьуна, жумӀат буьйсина кхелхина хила волуш волниг Дала кош Ӏазабах кӀелхьарваккхар. ЖумӀат буьйсина хуьлийла, дийнахь хуьлийла, бен а яц, кхелхина хила волуш волу стаг, цуьнан доккха дозалла ду бусалба стагана. ما من مسلم, цхьаъ бусалба стаг ма вац хьуна, يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة, пӀераскан денахь я пӀераскан буса ша дӀакхелхина хила волуш волу, إلا وقاه الله فتنة القبر, АллахӀ Дала оцу кош Ӏазабах и ларвина а бен аьлла. Цундела бусалба стагана боккха а болуш ду пӀераскан дийнахь, буса а кхалхар а. Делахь и муха бусалба стаг хила веза хьуна аьлчи, иза дера хила веза, АллахӀ Дела реза вахарчу къахьегначара хила веза иза, ламаз а доцуш, марха а доцуш волниг вац цо юкъа вогӀуш. И хьехош вац. آداب يوم الجمعة. Оцу пӀераскан денахь вай тергам бан безаш, вай лардан дезаш хила долуш долу гӀиллакхашех ду хьуна дегӀан хи кхарзар, хаза хьажа йохам тохар. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. АллахӀ Дала хӀора шайна Ӏибадат деш меттиге, маьждиге шаьш массаза доьду, шай-шай дерриге хазалла хьаоьцийла шайца, духарца долниг а, хазниг духар доха, тӀаккха хаза хьажа йохам тохий, кхачам боллуш кечам белаш циге бохург ду иза. الغسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. ХӀора 15 тара ваьллачунна жумӀат дийнахь лийчар ваджиб ду аьлла деана хьадис ду. من اغتسل يوم الجمعة كان في طهارة إلى يوم الجمعة الأخرى аьлла кхечу хьадисангахь элчано боху, пӀераскан дийнахь, аса шен рузбане ваха кечам беш хаза дегӀ хи кхаьрзина хила волуш волниг, и шен цӀаналлехь ма ву хьуна аьлла, кхин цхьа жумӀат тӀекхаччалц аьлла. ХӀунда аьлча Дала шен къиношах цӀанвина ма ву иза боху ду иза. ШолгӀаниг التبكير في الذهاب إلى المسجد, аса маьждиг чу вахарехь мелла а хьалхе аравалар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, аса пӀераскан дийнахь неӀарехь лаьтташ малайкаш ду хьуна, уьш аса неӀарехь хьалха веа веанарг дӀавазош ду хьуна. Уггар хьалха веана хила волуш волчо эмкал сагӀа елла санна ял йоккху хьуна. Цул тӀаьхьа веана хила волуш волчо бежан сагӀина дӀадекъа санна ял йоккху хьуна. Цул тӀаьхьа веанчо котам сагӀина екъа санна ял йоккху хьуна. ТӀаьххьара веанчо хӀоа делла санна ял йоккху хьуна. ТӀаккха имам шен хутбанга аьлла дӀа ма волавеллинехь, оцу малайкаша шайн карахь долуш долу тептарш дӀачӀогӀу хьуна, цу тӀаьхьа веанарг оцу тептарш тӀе дӀа а ца вазо хьуна. Уьш охьа а ховший, могӀарш охьа а ховший, оцу хутбанга ладугӀу хьуна цара баха. ДоьалгӀаниг الإنصات إلى الخطبة وعدم اللغو. Оцу жумӀате ша веанехь, нагахь санна, Дала шех къинхетам бийр бацара те аьлла веана и валахь, цо гуттар а лардан дезаш долу белхаш хӀун ду хьуна аьлча, цхьа а дош ца алар. Мел чӀогӀа аьлча а, мел чӀогӀа дов дича а, оцу лакхахь волчу хенахь чӀогӀа дика го лахахь долниг. Хабарш дуьйцуш нах го хьуна. СубхьаналлахӀ, хӀун дан веана ву кху маьждиге? АллахӀ Дала хьайна гечдийр дац те аьлла веана вац хьо. Я къиноша цӀена ву хьо, цхьа а къа дац хьан сагатдан. ХӀунда веана хьо? Веана хилча, халла хьо веана хилча, эрна къамел дина хьайн ял хӀунда эшайо ахь? Делан элчан весет хӀунда ца лардо ахь? СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, везам багӀара ахь иза. Цуьнан суннат Ӏалаш хӀунда ца до ахь? Боху вай тамашийна боху бу иза. Чуччабала хабарш дуьйцуш ахь. ХӀара дерриге а дахар, хабар хила, эладита хила дӀа ма даханера вай. ХӀокху даьхкича мукъа а цхьа жиммалц Дала хӀун боху хьовсий вай, имма ладогӀий вай. ЧӀогӀа бусалба динехь йоккха сахтал ю шуна иза, дӀабоьдуш хьехам болуш, дӀадуьйцуш Делан къамел долуш, дӀадуьйцуш Делан элчан къамел долуш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оцу юкъа йолу шен къамел дуьйцуш хила волуш волниг. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду иза, Делаца гӀиллакх дацар ду иза, элчанца гӀиллакх дацар ду иза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша-м Делан элча вистхуьлучу хенахь, шайн коьрта хевшина алхазарш метта ца даха, шаьш цхьа туьппалгаш ю моттийта муха Ӏийдара адам. Оцу кеппара цуьнан хьалха таппале ладоьгӀуш хиллера цара, и волчу агӀо мийра дӀахоьцуш ца хиллера. И веллачул тӀаьхьа цхьаболу имамаш и волчу агӀо ког дӀа ца хоьцуш дӀабевлла-кх, латта буккъера оцу ровдат чохь. И волчу агӀо ког дӀа ца хоьцуш. Иштта бан безаш ма бу Делан элчан лерам, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано боху бохуш долуша, шегара къамел деш верг иза Дала хьекъал, кхетам лойла цунна, иза даккхий къиношех ду, иза дика дац иза. Нагахь санна хьайн уллехь волчуьнга гӀовгӀа ма е алахь, тӀаккха а жумӀате ял дӀаер ю хьох аьлла, цундела и къамел дан мегаш дац. Иштта жумӀат дийнахь мелла а доӀанаш дукха дара, Дела дукха хьехавар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «فإذا قضيت الصلاة», и жумӀат ламазанна шаьш рузбане аьлла чекх ма-девллинехь, «فانتشروا في الأرض», латтехь шайн рицкъ лаха, шайн арадовла, «وابتغوا من فضل الله», шегара рицкъ лохийла аша, дӀасадаржийла шу. ТӀаккха рузба диннашехь, Дела хьехийна арабевлла боллушехь, тӀаккха «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون», ша дукха хьехавелашний, тӀаккха ша хьехаварца дӀа ма хадалашний, нагахь санна ша дукха хьехавахь, декъала хир ду шу аьлла, сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта сурат Ал-Кахф дешар, хӀунда аьлча оцу пӀераскан денахь Кахф дешарца Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза важа жумӀат тӀе кхаччалц АллахӀ Делера нур хир ду цунна аьлла. Делан Элчанна салаваташ дахкар, «فأكثروا علي من الصلاة فيه», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу жумӀат дийнахь шена салаваташ дукха дахкалашний, «فإن صلاتكم معروضة علي», баккъала а, оцу жумӀат дийнахь аса шена дехкина хила долуш долу салаваташ шена схьакхачош ду шуна боху. Кхечу хьадисангахь, хьенех кӀант хьенеха хӀокху дийнахь, хӀокху жумӀат дийнахь, оккхул салават дилли хьуна аьлла, хьайн цӀарца оцу малайкаша Делан Элчанан хазаре дӀакхачош ду боху, боккха болх бу иза. Доккха дозалла ду иза. ЖумӀат дийнахь ларвала везаш хила долуш долу белхашех ду хьуна уггаре а хьалха, цул хьалха йолуш йолу и буьйса, и пӀераскан буьйса, иза сема ца яккхар. И сема ца яккхар, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна уггар деза ламаз хуьлу цуьнан, эцу ламазанах ша юкъара ца вала а, тӀаккха жумӀат дийнахь, эцу рузбане веанчу хенахь, наб оьхуш, кӀадвелла ша ца хилархьама, садаӀа боху вай. أفضل الصلوات عند الله صلاة الصبح يوم الجمعة في جماعة. Уггар деза ламаз пӀераскан дийнахь Ӏуьйра ламазехь, жамаӀатехь динарг ду шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг, тӀаккха пӀераскан дийнахь вай лардала дезаш долу белхашех, тӀаккха ша рузбане вогӀучу хенахь вочу хьажанашца вар, цигаьрга хьажа йогӀуш вогӀу, цхьаверг насва хьажа йогӀуш вогӀу, улле охьахиънарг хьатаьӀча са ца даккхалуш, боьха багара хьажа йогӀуш. ТӀаккха цхьаверг вапшан церг юьлуш вац, улле дӀакхоьччи цунна хьалха тхьо цуьнга ла ца догӀу. ТӀаккха шега цхьаъ аьлча оьгӀазвоьду. Бусалба стаг даиманна шен церг цӀена латтош хила везаш ву, шен кийра цӀена латтош хила везаш ву, шен тӀера бедар цӀена латтош хила везаш ву, хаза хьажа йогӀум тоьхна хила везаш ву бусалба стаг. Карахь сивак лело еза, Ӏуьйранна-суьйранна церг йила еза. ТӀаккха муххале а ша наха юкъа волучу хенахь, тӀаккха я цигаьрга оьзна, я кхидерг дина, шен бага гӀо хьажа а яйтина, я семар секх биъна, иштта ван мегар дац. Хийла меттигаш хуьлу хӀокху рузба динчул тӀаьхьа тӀевеана стага хох биъна уллехь ца Ӏалуш. Ма вола, наха юкъа волчу ма баа и хох. ЦӀа а вахана хьо буьйсанна араволуш воцчу баа иза. Цундела иза чӀогӀа дика дац иза, бусалба динехь мегаш дац иза. التأخر في السحور إلى الصلاة. Цундела оцу жумӀате варе мелла тӀаьхьатетта валар, иза а дика дац иза. Цхьаверг вайна гуш ду а, мелла молхе хан тӀе кхаччалца арахь Ӏай, Ӏай, машенаш чохь Ӏай, WhatsApp кега мелла тӀаьхьа чу ван гӀерта. Иза а чӀогӀа дика дац. Мелла хьалхе ван хьажа везаш ву иза, Делан диканашкахь, АллахӀ Дала Ша реза ван гӀертарехь, сихо елашний, къийсамаш белашний бохучу хенахь, хӀара уггар тӀаьхьависа гӀерташ ву-кх. Цундела цхьаболу нах иштта дика меттигашна тӀаьхьатетталур бу, АллахӀ Дала тӀаккха уьш тӀаьхьа тоттур бу аьлла. Цундела дикачу хӀуманна тӀаьхьатеттавала ца веза. جلوس عمدا في مؤخرة المسجد. Лаамехь а волуш, хьалхара могӀанаш буьзна а боцуш, маьждиган тӀехьа сецар, неӀарехь сецар. Иза а вайна хууш ду-кх вайн. Молла ма кхайкхина, уггар хьалха аравала гӀертара, иза йоккха сакхталла ю, хӀунда аьлча маьждиг чохь синтем бац цуьнан, оцу маьждиг чохь хьан собар дац цуьнгахь. Са арахь дитина, чу чалх ялош веана ву иза, цундела тӀаккха ара эккха гӀерта. Мелла цхьа минот хӀо чохь яккха гӀерта везаш ву бусалба стаг. НеӀарехь ма сеца. Чу веаний, мелла хьалха меттиг буй хьажа, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, оцу нахана хьалха хьалхара могӀарехь шайна хуьлуш йолу ял, шайн моццул сов ял хуьлу шайна хиъча, тӀаккха и хьалха хьалхара могӀа шайна лацарехьа, кхаьжнаш сатеш кхин цхьа а агӀо ца хилча, кхаьжнаш тийсина, къийсамаш бина, хьалха хьалхара могӀа баккха гӀертар ма бара уьш, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу ламазанга хьалхе баьхкича шайна хуьлуш хила йолуш йолу ял шайна хиъча, Ӏуьйри ламазе баьхкича а шайна хуьлуш хила йолуш йолу ял шайна хиъча, шайн догӀмаш тӀехь ца баккхабелча, шайн догӀмаш текхош, куьйгаш текхош богӀур ма бара уьш, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тӀехьа ца сецар, мелла хьалха-хьалха могӀаре хьаван гӀертар, къонахой, божарий, къонахой, уггар гӀолехь болу могӀа хьалханиг бу шуна, уггар гӀо могӀа цуьнан тӀехьаниг бу шуна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀунда аьлла аьлча, мелла хьалха-хьалхара могӀа вайга бузийтархьама, вай сутур деш, ял алсам ю вайна, тӀаккха маьждиг чохь а, тӀаккха низам а хила ма деза хуьлу вай. Амма зударий уггара дика могӀа иза тӀехьаниг бу шуна, цуьнан уггар гӀо могӀа хьалханиг бу аьлла. Иза бӀаьстенехь довла мегар дац. Вай мелла хьалхе яккха гӀерташ, мелла берте хьаван гӀерташ къахьега деза. Иштта рузбане богӀуш болчарех, рузбане варх, вай лардала дезаш хила долуш долу белхашех ду хьуна, нехан вортанаш дӀа а, са а тоьттуш, могӀанаш а хедош, хьалха могӀаре хьавар иза а мегаш дац. ДӀахилал, схьахилал, дӀатаӀал бохуш, нах а шайн охьахевшина, шайн меттигаш лаьцна хила болуш болу нах а, шайн меттигаш а бохуш, тӀаьхьа а висина вара. Иза Делан Элчанна чӀогӀа ца дезна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун дан деза аьлча, жимма хьалхе ара а ваьлла, шен хьалха шен меттиг безахь а, хьалхе ван а веана, охьахаа веза. Меттиг воцуш цхьаммо эцна а бац, цхьанне долахь а бац. Цундела хьалха меттиг беза хьуна, хьалхе хьа а волий, хьайн меттиг дӀалаца. Цхьа стаг вара чу вогӀуш, Делан Элча хутба деш волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехан вортанаш дӀа а, са а тоьттуш, могӀанаш а хедош чу вогӀучу хенахь оьгӀазвахара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мохь туьйхира хьуна цуьнга, ша дан хутба саца а дина, иджлис, хьо волччуге охьахаа аьлла. فقد آذيت وآنيت, тӀаьхьа а висий хьо, тӀе новкъарлонаш еш ву хьо аьлла, Делан Элчано дов дина, охьахаийра иза баха. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мелла хьалхе ван, мелла хьалхара могӀа лаца а цу тӀехь къахьега деза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала рузбан ламаз дан ма деза динчарах, рузбан де лардан ма деза лардинчарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах.